Фӏэхъус апщий, си адыгэ лъэпкъ. Нобэ мис Селчукрэ сэрэ дызэхуэзащ. Селчук фцӏыхун хуейщ псоми. Ди пашэу зэгуэр Адыгэ Куцей, Адыгэ Советым къытхэтщ, ищхьэ Советым нэхъ пщӏэ зыхуэтщӏу адыгэ ӏуэхум илъэс бжыгъэ хъуауэ йогугъу. Мис дыгъуасэ адыгэ лъэпкъым ехьэлӏауэ, ди хуитыныгъэм ехьэлӏауэ едгъэкӏуэкӏа конференцэ. Цӏыху куэдыр къекӏуэлӏа абы. Нобэ тӏэкӏу Селчукрэ сэрэ дызэпсэлъэну дыхуей. Ди гупсысэхэр дауэ къекӏуэкӏа, дигу ирихьа, иримыхьа, сэри си гупсысэ жысӏэн, уэри гупсысэ жысӏэн, ауэ си япэрей дыдэу си упщӏэу щытыну сызыхуейр мыпхуэдэт. Селчук, сэ куэдкӏэ хызоцӏыхукӏыр уи гупсысэри, гупсысэр жыжьэр здэкӏуэри, а уи гупсысэр сымыцӏыхуатэмэ, нобэ уэрэ сэрэ дызэдэгъусэнутэкъым, зы ӏуэхуми дыпэрытынутэкъым, ауэ дэ ди хэгъэгу щыпсэу хэхэс адыгэхэми псоми ятщӏэну яхуей, псоми хацӏыхукӏкъым ди ӏуэху гупсысэкӏэм и куури, тӏэкӏу ядгъэцӏыхуу дытепсэлъыхьын сыхуейт. Япэрей дыдэу ди dernek, ди организейшэным мы конференцэр диӏэн хуейщ, дыщӏын хуейщ, жэуэ щхьэ дыпэрыхьа, сытым абы ди гур хуигъэкӏуа? Фыкъеблагъэ. Сэ си цӏэр Вакъэ Селчукщ. Узуняйла Инарыкъуей къуажэм сыщыщщ. Икӏи мы консейр Адыгэ Черкезия зэгухьэныгъэ хасэр дэ зы илъэс хуэдиз мэхъу дызэрыухуэр, ауэ дэ илъэс пщыкӏутху лъандэрэ мы хасэр дыухуэным яужь дитт. Арати, абы къыхэкӏыу япэ дэ къэдлэжьар Черкес Фед зи цӏэ федерасионыр дыухуа. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Тыркум щыӏэ политик партэр ЧДП Адыгейр дыухуа. Ахэр дызэрыдухуам и щхьэусыгъуэр дэ Тыркум дей адыгэ хасэхэр, адыгэ федерасионхэр нэхъыбэрэ хэкум МЧА-кӏэ зэджэ Езыр Москвам пыщӏа адыгэ лъэпкъым ӏуэху къимылэжьу, Москва и ӏуэху и унафэр хуищӏу зы структурэ яухуаси, дэ япэ ди гум илъыр Тыркум ис адыгэр апхуэдиз адыгэ куэд ису, мелуан зытхух дыхъуу, хасэ зытхух дыхъуу, федерацион зыбгъупщӏ дыхъуу, ди унафэр егъащӏэм дымылъэгъуа цӏыхухэм я ӏэмыщӏэ къикӏыу, езыхэм МЧА яфӏащу, сэ сщӏэрэ, езыхэри дымыцӏыхуу, езыхэри дымылъагъуу, ауэ ди щхьэ унафэр абдей къикӏыу, мыр сыткӏэ дыхуей жытӏэри, Араси абы и ӏэмал дыхуэкӏуэнщ жытӏэри, япэ дыухуар Черкес Федра. Щхьэ жыпӏэм МЧА-р Тыркум и дей КАФФЕД зи цӏэ гупым пыщӏа, КАФФЕДри культурэм пыщӏауэ хасэ щэныкъуэ хуэдиз зэгухьауэ зы федерасионщ, ауэ политикэкӏэ адыгэм къащхьэпэн ӏуэху лэжьэфа МЧА-м зэрыпыщӏам щхьэкӏэ. Араси абы къыхэкӏыу япэ Черкес Федыр дыуха. Араси мыр хэкум хуэгъэзауэ зы щытыкӏэт. Езы Тырку къэралым хуэгъэзауи адыгэр Тыркум зэрисыр, Тыркум демокрасир дгъэсэбэпын тегъэжапӏэ тщӏын зэрыхуейр, ди ӏыхьэ дэ къытлъысын гуэрхэм дызэныкъуэкъун щхьэкӏэ демокрасим тету партиер дыуха. Ауэ мыхэр псори щыдухуэм дэ ди гум илъыр международныйуэ жаӏэ, хамэ къэрал зэпыщӏэныгъэ зетхьэу дуней псом и пащхьэм адыгэ женосидыр ди хэку зэрыдиӏэр, ди хэкум и гъунапкъэр, дуней псом и пащхьэм дгъэувын зы ӏэмалыгъуэ дызэрыгъуэтынра. Арати, мыбдежым дей а федерасионри партри зы лъэбакъуэу къэплъытэ хъуну. А лъэбакъуэхэр тхузэфӏэкӏри, и чэзур къэсаси, иджы Черкезия зэгухьэныгъэ хасэр дыухуа. Дэ Черкезием факту утепсэлъыхьынумэ, зы чӏыгу, а чӏыгум тес лъэпкъыр, а лъэпкъым и блэкӏар, нобэ и къэкӏуэнур жытӏэнси, адыгэр хэхэс зэрыхъурэ илъэс щэрэ щэныкъуэм нэрэ нэхъыбэ мэхъу. Нобэр къыздэсым хуитыныгъэм техуауэ Черкезием къэралыгъуэ дызэрыдухуэн хуейр, черкес лъэпкъым хуиту псэун хуейщ жиӏэу зы конференц, зы зэӏущӏэ зы щӏыпӏэ екӏуэкӏа. Арати, иджы дуней псом зы щытыкӏэм нэса. Урысей къэралыгъуэр международный хейр хэутэн ищӏри, езыми и гъунапкъэм ис Украинэ къэралыгъуэм имычэзу къилэжьри, ӏэщэкӏэ теуа, дзэ къиутӏыпща, зауэшхуэ ирагъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, мыр Совет къэралыгъуэм щыгъуэ ди хьэблэт жыпӏэу международныйуэ ӏэ тебдза, мы къэралыгъуэ хуит жыпӏа къэралыгъуэм зы тхьэмахуэ ипэ уди хьэблэт жыпӏэкӏэ утеуэну ухуиткъым. Ар апхуэдэу къэблэжь хъунукъыми, нобэ дунейр псом псалъэмакъышхуэ йокӏуэкӏ, мы Урысейр Советым хуэдэу, Чар империем хуэдэу абы хуэкӏуа Урысейр е нэхъ дыгъэцӏыкӏун хуей, е демократием хуэкӏуэн хуей. Нтӏэ Урысейр и пкъыу, и пкъым демократие хэлъми, сыт хуэдиз абы утелэжьыхьми, мыр мыхьэнэншэщ жаӏэри, езы дуней псом Урысым и лейр къылъыса лъэпкъ псоми, езы дуней псом унафэ езыщӏыф къэралыгъуэхэми зы псалъэмакъ, зы упщӏэ я гум итщ мы Урысейр дыгъэцӏыкӏун, зыми зэран иримытыфыну зы къэралыгъуэ тщӏын, жаӏэри. Апхуэдэу зы псалъэмакъ йокӏуэкӏ. Мыр махуэ псом международныйуэ хамэ къэрал телевизионхэм уеплъмэ, уолъагъу сэ псалъэм папщӏэ махуэ псом Америкэмрэ Ингилтерэм и журналхэм соплъ, содаӏуэри, япэ сыхьэт ныкъуэм Украинэ-урыс зауэм топсэлъыхь, итӏанэ дуней псом и щыгъуазэр утыку иралъхьэ. Иджыпсту политикэкӏэ Украинэр ику ит хуэдэу Аращ, щытщ, аращ. илъэсым щӏигъуауэ. Я фӏэщыпсу къащта, щхьэ жыпӏэм Украинэр зыгуэркӏэ къикӏуэтмэ, Урысейр фашизмкӏэ абы текӏуэмэ, ар абы къинэну, и щхьэкӏэ адрей къэрал цӏыкӏухэми теуэну, мыхэм къалэжьынур тщӏэхэӏым жаӏэри, мэгузавэри. Араси, хуеймэ Америкэм ирехъу, хуеймэ Ингилтерэм ирехъу, дэтхэнэ хъыбар ӏэнатӏэм уеплъми, япэ тепсэлъыхьыр урыс Украинэ зауэра. Ауэ, ауэ, дэ мыбдеж Тыркум ис адыгэхэр пэжщ мы Черкезием и хуитыныгъэр гъэм техуа конференсыр дыгъуасэ едгъэкӏуэкӏащ, ауэ мыр Урысейр Украинэм зэрытеуа, дуней псом абы сахъэ зэрыхъуам папщӏэкӏэ едгъэкӏуэкӏыу зыгуэрым. Дэ мыр, мы лэжьыгъэр илъэс пщыкӏутӏ лъандэрэ ди гум илъ. Ауэ псори зыуэ занщӏэу къохъулӏэ, лъэбакъуэ-лъэбакъуэу къэблэжьын хуей мэхъури, дэ ныджы езыби ди федерасионыр дыухаси, езыхэр мэлэжь, мэлажьэ езыбыхэм я ӏэнатӏэм. Езы партиер хуитщ, езыби и ӏэнатӏэм мэлажьэри, ахэр тхузэфӏэкӏыфам и фӏыгъэкӏэ, дэри хуит дыхъури, международныйуэ мы хасэр дыуха, ауэ мыр езы Урысейр Украинэм темыуатэми, дэ ди гум илъ псалъэмакът. Ауэ зэтехуа, зэрытехуари дэркӏэ фӏыгъэшхуэ хэлъщ, щхьэ жыпӏэм конференсым къедгъэблэгъа лъэпкъхэм гупсысэкӏэ хуабжьу дызэрытехуэр нэрылъагъу хъуащ. Дэ иджыпсту уэ жыпӏар тӏэкӏу тезгъэзэжынущи япэ, МЧА къыхэдгъэща. Ар сэ тӏэкӏу гупсысэм пысцэжыну сыхуей. Сэ хэкумкӏэ сыкъикӏа, фӏы дыдэу соцӏыху, а ӏуэхухэми сыхэта илъэс тӏощӏкӏэ. МЧА Дунейпсо Адыгэ Хасэ жыхуэтӏэр и щӏэдзэпӏэр сэ сыцӏыкӏут, апщыгъуэм сыщӏалэжь цӏыкӏуу. Зэхэтхмэ ди гур гушхуэу, псалъэмэ пщӏэ иӏэу и псалъэр. И псалъэри и лъабжьэри гупсысэкӏи кууэ щытт. Итӏанэ мис мы Путин и зэман къыщытехьам щыгъуэм боцӏыхуж, ди лъэпкъми яцӏыхужыр. Яубыдри кабинет ФСБ ячӏа, мо зы пэш цӏыкӏу гуэрэ ячӏа, езым яхуэдэ зыи щӏагъэтӏысхьэри, иджы доцӏыхужыр. Унафэ къахьар Дунейпсо Адыгэ Хасэм, зы цӏэ, зы хабзэ, зы хэку зыми теткъым, зыми ирикӏуэкъым. Абы щхьэкӏэ дэ жытӏэфыну сыт? МЧА жэуэ дытепсэлъыхькӏэ ар лъэпкъым димыӏэ гуэрщ. МЧА жэуэ дытепсэлъыхьмэ лъэпкъым ар ди бийуэ къытпыщыту зы зэпкърыт гуэрщ. Абы телъ тегъэщӏапӏэ дытщӏрэ ди щхьэ дгъэпцӏэжрэ ди лъэпкъ хэдгъэкӏуэжрэ тӏури зыуэ солъытэ. Зыкӏи деплъэкӏыжкъым иджыпсту сыт хуэдэ мыст щыӏэри, а КАФФЕД дыдэ ядэлэжьауэ щытари ядэлэжьэжкъым иджыпсту, тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ я куцӏыр къацӏыхуауэ я еплъыкӏми захъуэж. Дэ ди ӏуэху къынэсыжынщи, дыгъуасэ конференцэм зы хъыбар бжесӏэжын. Иджы мы конференцэр къыщӏимыдзэ щӏыкӏэкӏэ, къыщӏимыдзэ щӏыкӏэ псалъэ ӏэджи дыхэтащ болъагъу. Уэри Фейсбук хъуами, уэри щэхуи къыпхуатхащ, куэд адрейми провокацэ гуэрхэри къыхадзащ, зы гъэщӏэгъуэныпсу ӏуэхухэр къекӏуэкӏа, ауэ дэ тӏэкӏу дегъэдыхьэшх къудей абы. Ауэ сэ аратэкъым сытепсэлъыхьынур, сэ зы сщызыплъ къысхуащӏа. Зы дадэ цӏыкӏум и цӏэри жысӏэну сыхуейкъым, хэкумкӏэ щыӏэщи, зы пщэдджыжь гуэрым дадэ цӏыкӏум къысхуищӏа. Си щӏалэ цӏыкӏу жиӏа, сэ си ныбжьри хэкӏуэта, сэ фи интернетми сыхэсыфкъым, ауэ адыгэ ӏуэхур си гуапэщи, си къуэм сеупщӏурэ псори къызжеӏэ, жиӏа. Ауэ мы ӏуэхур къэфӏэтауэ, мы ӏуэхум и ужь фихьащи, ныфхуэсщӏыну солъытэри, Си щӏалэ цӏыкӏу жиӏа, фи гъуэгу фызытехьам къэвмыгъазэ. А фи лӏыгъэр фытемыкӏ, нэхъ куэд фыхъунущ, жиӏа. Фэ лъагъуэр хэфшамэ, лӏыгъэр фиӏэу, куэди къывдэувынухэщ, жиӏа. Хьет жевгъыӏэ, сэ сэрылӏыжь цӏыкӏуу сывдэгъусэщ, зыщывмыгъэгъупщэ. Фыкъытемыкӏ. Иджыри сэ си ныбжьыр хуабжьу хэкӏуэдауэ адыгэ лъэпкъым зэи ди хуитыныгъэм щхьэкӏэ жэуэ утыку къихьауэ псэлъауэ сыщӏэжкъым, жиӏа. Фыкъимыкӏуэт, си щӏалэ цӏыкӏу, жиӏэри, си си дамитӏым дамэ къыхигъэкӏа къысфӏэщӏт, апхуэдэу щэ сигъэгушхуащи. Тхьэм уигъэпсэу жысӏэну сыхуей, апхуэдэ нэхъыжь диӏэхукӏэрэ, ди лъэпкъри кӏуэдынукъым, ди щӏэблэри гъэса хъун, ди лӏыгъэри диӏэнщ. Абы пэмыщӏу ар тӏэкӏу си псалъэ кӏыхь сщӏа къысхуэгъэгъу, ауэ Уи гур хэхъуащ. Си гур сигу хэхъуар псоми яжесӏэну сыхуей. Ар япэ щӏыкӏэ япэ изгъэщыну сыхуейтэкъым ди конференцэр зэрыхъум елъытауэ. Конференцэм цӏыху куэд къыщекӏуэлӏащ. Францием къикӏри шэшэнхэр къэкӏуа, Джаболэт Сулеймановри. Дызэпсэлъащ, ингушхэри ди гуапэ зэрыхъукӏэ къытхуащӏым дыхэтыну дыхуейщ, жаӏэщ аби эфирыр щалъагъум щыгъуэм ютубым къакӏуэри ахэри къытхэтащ. Адрей лъэпкъ куэдэхэри Олег Дунда, Дмитро Корчинский, Алексей Гончаренко псори хэтащ, Анджей Мазурик псори хэтащ. Дауэ уеплъа ахэм жаӏамкӏэ? Сыт нэхъ щыпкъэу къыхэпхар я псалъэм? Сыт адэкӏэ дызрикӏуэн хуейр? Павло Жавдиренки зы псалъэ дахэ къыджиӏащ, и гупсысэ къытхилъхьэу. Мыстым МЧА-м щыщыдзэу кӏэщӏу жысӏэн. МЧА-р Дунейпсо Адыгэ Хасэр дуней псом и хабзэмкӏэ non-government organization жыхуиӏэр. Къэралым и ӏуэху хэмылъ, къэралым хэмылъ organization. Дэ ди дей government organization хъуат, къэрал организацион хъуаси, абы зыри хъунукъым. Абы пыщӏа Тыркум щыӏэ КАФФЕДыр, Европэ щыӏэ Черкес Федерасионыр, ахэри зыщӏыпӏэ нэсыфынукъым абы пыщӏауэ. Ауэ Тыркум ис адыгэхэр куэд мэхъу, КАФФЕД пыщӏами, адыгэр дэ ди лъэпкъэгъу. Ахэми куэдыр адыгэгущ, бзэ ящӏэ, хабзэ яӏурылъщ, ди благъэщ, ди ӏыхьлыщ араси. Ахэм я зэкӏуэкӏи зэныкъуэкъу йокӏуэкӏ, хуитыныгъэм зыхуей гупхэри щыӏэщ, статукор зыхъумэн гупхэри щыӏэщ. Араси КАФФЕД езым кӏуэцӏым динамизмэ йокӏуэкӏ. Псом хуэмыдэу КАФФЕД пыщӏа Узуняйлэ адыгэхэр, Джылахъстэнейхэр. Демократион процессхэр. Нтӏэ, нтӏэ, адрей шапсыгъ, абдзэх адыгэ гупхэм щыщуи абы гу лъатахэри критик ящӏ. Араси КАФФЕД и динамизмэм зэфӏыгъэ къыхекӏынурэ, къыхекӏынурэ. Ар теплъэм тлъагъу. Модэкӏэ мыстым Европэ Союзми зы Черкес Федерацион диӏэщ, ар псом нэрэ нэхъ ди жагъуэщ. Ар МЧА-м нари, КАФФЕД нари ди жагъуэ мэхъу, езыхэр Европэм хуитыныгъэм и къэралыгъуэм щопсэу, ауэ я адыгэ геноцидым, я адыгэм и хуитыныгъэм, я зыгуэрым. Техуауэ псалъэмакъ къаӏэту, я Брюсселым, я ЮН-м, я сощӏэрэ Европэ Союзым я пащхьэм зыгуэр ягъэува. Сэ зэреплъымкӏэ, я ныбэмрэ я жыпымрэ нэхъ я ӏуэхуу. Уэ и ныбэмрэ и жыпым и ӏуэху зэримыхуэ цӏыху дунейм тетым, ауэ нэхъ хуитыныгъэ щызекӏуэ щӏыналъэм ущыщыпсэукӏэ тӏэкӏу абы езэгъыу тӏэкӏу щапхъэ къайпхыу уи лъэпкъым и ӏуэхур утыку иплъхьэн хуея. Мис Тыркум демокраси тӏэкӏу щызокӏуэ, ауэ дигу ирихьу иримыхьу куэду щыӏэс. Урысейм зыри щызекӏуэ. Урысейм щыпсэу адыгэхэмрэ Тыркум ис адыгэхэр нэхъ лъэрызехьэ утыку итэс Европэ Союзым ис абы елъытауэ. Ари апхуэдэ. Аращи, мыбдежым дэ мы конференсым пщӏэрэ, дахэр бгъэкӏэщӏыфынукъым жаӏэу зы Паул Валерий зы псалъэ щыӏэщ. Дыгъуасэ екӏуэкӏа конференсыр апхуэдизрэ дахэу екӏуэкӏаси, апхуэдизрэ псалъэмакъ философие хэлъу, щыпкъэу, адыгэм и щытыкӏэм, и тхыдэм, абы и щхьэ кърикӏуам, и къэкӏуэнум техуауэ, философием къыхэкӏыуи, тхыдэм къыхэкӏыуи, геостратегием къыхэкӏыуи, апхуэдиз псалъэ куэд дахэ жаӏахэси, ар икӏи бгъэкӏэщӏыфынукъым, икӏи кӏэщӏу хуэпӏуэтэфынукъым. Ауэ зэрыхъукӏэ мыра къэхъуар. Икӏи лъэпкъхэр щыӏэщ дунейм здэщыпсэу щӏыпӏэм пашэу. Лъэпкъхэр щыӏэщ дунейм зыдыщыпсэуа лъэхъэнэм пашэу. Аращи, дэ дыгъуасэрей конференс екӏуэкӏам дэ гу лъыттар мыра. Абдей къэкӏуа лъэпкъхэр, дагъыстанхэр къэкӏуа, шэшэнхэр къэкӏуа, гупитӏу, ингушхэр къэкӏуа, Карел, Татаристан и татархэр, Астрахань, Украинэр гупу, Польшэр, Франциер, дэ. Аращи, мыбы къикӏыр адыгэр, дэ ди адыгэ лъэпкъыр зыдыщыпсэу щӏыналъэм и пашэу дунейм тетар, абы псоми гу зэралъыту щытар. Дэ лъэпкъым и тхыдэм езым и пащхьэ ирилъхьауэ зы къалэнхэр мэхъу. Хэкум и дей хуитыныгъэм и ныпыр зыӏыгъын хуейр адыгэра. Мыр сытым къыхэкӏрэ хэкум и дей адыгэр щопсэу, хэхэсым и дей фӏы дыдэу щопсэу. Иджы хэхэсыр хэхэс мыгъуэ хамэ къэрал сыщытхъэнарэ си унэ къэзгъэзэжын жыпӏэкӏэ уи щхьэр и мыгъуагъэр, мыгъуагъэм гъыбзэ хуэбупскӏэ хъуну. Хэхэсым и адыгэр хуабжьу лъэрызехьэщ. Зыщӏыпӏи хэутэн дащӏыфкъым, Тыркуми ди пщӏэнтӏэпскӏэ къэдлэжьар дошх, цӏэрэ щхьэрэ диӏэщ. Иорданиеми апхуэдэщ, Сириеми апхуэдэщ, Израилми апхуэдэщ. Дэ уэ зы илъэс лъандэрэ мыбы ущопсэу, мыбы Тыркум ямыгъэпсалъэу утыку ирамыту лъэпкъ ис. Сирием, Лубнаным, Израилым, Иорданым псалъэ я гъащӏэм къылъымыс лъэпкъхэр ис. Адыгэр апхуэдэкъым. Адыгэр дэни лъэрызехьэщ, дэни цӏэрэ щхьэрэ иӏэщ, дэни щӏыхь хуащӏ. Аращи, мыр хэхэсым и мыгъуагъэра, хэхэсым и факту щытыкӏэр, абы и хузэфӏэкӏыныгъэр, абы и здынэсара гу лъыптэн хуей. Сэ зы илъэс ипэ Лубнан техуауэ зы лэжьыгъэ езгъэкӏуэкӏати, абдей ис хэхэс лъэпкъхэм сеплъети, сфӏэгуэныхь хъуат. Мы хьэрып лъэпкъхэм хэутэн ящӏу ябгъэпсалъэу. Сытым псалъэ папщӏэ абдей щыпсэу курдхэм зыри къылъысым. Граждан яӏэкъым. Ауэ адыгэр Израилми проблемыншэу щопсэу, Иорданми апхуэдэщ, Сурием апхуэдэу, Туркием. Пщӏэшхуэ яӏэ дэнэ адыгэ щымыӏэми. Аращи, апхуэдэу мыхъункӏи хъуфынут. Ауэ аращи, мыбы къыхэкӏыу дэ дызэрыӏисыр хамэ къэралхэр нэхъ фӏыуэ яцӏыху, дэ ди езби адыгэр езым зиӏисым куэдрэ гу лъитэм. Бдзэжьей цӏыкӏум и анэм еупщӏат, си ди анэ, псы жаӏэу зыгуэр дунейм тету жаӏэ, сыт пӏэрэ ар жиӏэу. Адыгэр тӏэкӏу апхуэдэщ, езыр зиӏисым гу лъитаӏым. Щхьэ жыпӏэм езби и лъэпкъым и тхыдэм, и бзэм, дуней псом езымкӏэ къихьа фӏыгъэм тепсэлъыхьу зэхахкъым. Урысым исхэр урыс пропагандэкӏэ щызокӏуэ, Тыркум исхэр Тыркум пропагандэкӏэ къинэмыщӏ. Ауэ мыбдежым дэ дэ тхуэдэ адыгэхэм, адыгэм къыхэкӏа бзэ ищӏэу. еджа, дуней псом щыгъуазэу, и гум адыгэ гупсысэ хэлъ цӏыхухэм езы и лъэпкъым и зиӏисыр утыку ирилъхьэн хуейщ. Аращи, мыбдежым дей дыгъуасэрей конференсым сытыт сэ слъэгъуар? Хамэ къэралым къикӏа псэлъакӏуэхэр псори дэ нэрэ нэхъ фӏыуэ дэ дызэрисыр ящӏэ. Ар Польшэм къикӏахэр яхуэдэс, Украинэм щыщхэри яхуэдэс, Карелри яхуэдэс, мис Китайм ар иубыда уйгурхэри яхуэдэс, мыбы гу лъыботэ. Мыр сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ зэрыхъур? Ди щхьэм щытхъужура? Езы адыгэм и тхыдэр утыку итщ ара? Дыгъуасэ сэ си псалъэмакъыми утыку ислъхьа, къыхэзгъэща адыгэр зиӏисыр. Арати, дэ русизмым и пропагандэкӏэ, туркизмым и пропагандэкӏэ, сыщӏэрэ хьэрыпизмым и пропагандэкӏэ дызэрисыр дыщыгъупщэжа, ар тӏэкӏу дигу къэдгъэкӏыжмэ, тхыдэм ди пщэм дэлъхьа къалэныр къэтцӏыхун. Уи псалъэ пэж дыдэм Селчук хэзгъэхъуэжыну сызыхуейтэр иджыпсту щыпсалъэкӏэ зы тхыдэм иджыпстуи апхуэдэ къабзэщ. Иджыпстуи пщӏэшхуэ диӏэ, зытщӏэж мыгъуэкъымира. Урысейм дисыр ди къаруи, ди пси, ди таланти зыхуэдэ жыхуаӏэм хуэдэу-щэ, Урысейм къегъэсэбэп ӏэмэпсымэ ещӏ. Дэ ди лъэпкъым дэр-дэрурэ ди ӏуэху зэрыдгъэкӏуэтэжыфынум демыгупсысыжыфу пропагандэр игъэува. Дэтхэнэ къэралыгъуэ щымыпсэуми щэ апхуэдэ къабзэу ди къару, ди нэхъыфӏыр, ди акъылыр, ди лъыр зэуэ зыхуэкӏуэр адрейхэра. Дызэгупсысыжу ди къэралыгъуэ димыӏэу, ди къэралыгъуэ дымычыжу, ди ди фӏыр зэуэ хошапсэ адрей къэралыгъуэ зэрысхэм. Ахэм я унафэкӏэ дыхуей дыхуэмейри дыпсэун хуей мэхъу, дэ дызыхуейр дымыцӏыхуж хуэдэ. Иджыпсту мис мыбдежым конференцэм дыгъуасэ зыдгъэпсэхуну тӏэкӏу дыкъыщӏэкӏауэ къызбгъэдохьэри дагъыстэнхэмрэ шэшэнхэмрэ къызжиӏар ара. Сыту фӏыуэ фэ адыгэхэр фыкъежьащ. Сыт апхуэдэу щӏыжыпӏар жысӏати, фэ къывгурыӏуэжкъым, жи, фэ къарууэ фщӏэлъыр. Фэ къывгурыӏуэ, сэ мыбдежым дэ илъэс хъуауэ солажьэ, жи, модэкӏэ сокӏуэри, жи, адыгэу къыщӏокӏ, мыдкӏэ сокӏуэри адыгэу къыщӏокӏ, мыдкӏэ сокӏуэри адыгэу къыщӏокӏ, жи. Дэтхэнэ нэхъ ин дыдэу ӏэнатӏэ зиӏэмэ адыгэу къыщӏокӏ, жи. Тхыдэм сыхэлэжьыхьын щӏэздзауэ иджыпсту жиӏа соплъри адыгэм и геноцид къызэрекӏуэкӏа сытыр. Мыбы хуэдэу лей къызэраха, мыбы хуэдэу Урысей империем унафэшхуэкӏэ, мурадышхуэкӏэ ищӏри фри фи лъапсэр игъэкъэбзащ, жи. Ар болъагъу, жи, ухэплъэмэ, тӏэкӏунитӏэкӏэ. Цӏыхухэм яцӏыхукъым, жи. Цӏыхухэм яцӏыхукъым. Мыр яхэтлъхьэу, мыр дэ ди щхьэр нэхъ ин дагъэлъагъужынуракъым, мыр зэрыщытыр къэдгъэлъэгъуэнура. Ди лъэпкъым ицӏыхужын хуей, зыхуэфащэри, а и хуэфащэм елъытари, дауэ зэрыжаӏар, Къэзанокъуэ Жэбагъы жиӏар, укъыпщытхъуамэ, Псалъэжьыр тӏэкӏу сщыгъупщэжа, ауэ ди ӏей ядгъэкӏуэдын, ди ӏей яхуэдгъэгъун хуейкъым, ди фӏи дгъэкӏуэдын хуейкъым, ара зэрыщытыр. Ар пэж дыдэу жиӏа. Иджы а кӏалэм тӏани жиӏэр ара. Дэри ар дыцӏыхухэт, дэ адыгэ щыдоцӏыхухэ, ауэ псоми ябгъэдэплъхьэн хуейуэ мэхъу. Адыгэ зи ӏуэхур зыпщӏэр ябгъэдэплъхьэн. Мыбы жиӏа адыгэм зэрылъэщыр Тӏу къудеймкӏэ боцӏыху жиӏа. Географие уеплъмэ, географиемкӏэ псомкӏэ зэфӏокӏ жи. Адрей къэралхэм щыпсэу диаспорэ. Миллион бжыгъэ фохъу жиӏэ. Къызгуроӏуэт жиӏа фэ адыгэхэр. Фымащӏэу дуней фыкъытемынэжамэ, ауэ апхуэдиз щӏыгур къэфубыдыжыну фыхуейуэ фыпеуэтэмэ. Хьэуэ жиӏэ. Фэ фи лъэпкъ миллион бжыгъэ хъур здэкӏуэжын къэралыгъуэ зывогъэфэщыж, жи. Икӏи зыгуэрым е фыхуейуэ жыфӏэкъым, жи, фэ фей къудейщ жыфӏэр, жи. Пэж дыдэ, моуэ зы адыгэ щӏалэ къызэпсалъэ хуэдэщӏэ, ар щӏыжысӏэр тӏэкӏунитӏэ адыгэ ӏуэхум моуэ кууэ хыхьам и купщӏэр къецӏыхур. Ди лъэщыгъэри къелъагъу. Уэ къыщызжепӏам щыгъуэ жиӏа, мыра апхуэдэу къыдогъэблъагъуэ конференцэ. Сыт хуэдэ конференцэ жиӏэри сыноупщӏри къысхуебгъэхьри, сыщеджэм щыгъуэм си фӏэщ хъуакъым, жиӏа абы итыр. Адыгэр хуитыныгъэ щхьэкӏэ конференцэ ищӏу. Сэри сигъэгушхуэ апщӏондэхукӏэрэ. Гъуэгу тетыр, гъуэгу ирикӏуэр зэи и кӏэ къинэкъым. Дыгъуэщэнкӏи мэхъу зыгуэрэкӏи, ауэ ди къэкӏуэн, ди хьэдэф жыхуаӏэр пэжщ дэ. Итӏанэ зы тӏэкӏу си псалъэр кӏыхь сощӏ, моуэ хызолъхьэ. Сигъэгушхуащи конференцэм си гухэлъыр конференцэм сщӏынура. Иджы Сельчук, тӏэкӏу тепсэлъыхьын. Доцӏыхуж Киев фыкӏуа, а ӏуэхур зэхуэтщӏауэ собж сэ. Пэж дыдэу псори зэхэвгъэкӏащ, жыфӏагъэхэщ, дыкъытехьэжынуи устиӏэкъым. Ауэ Закаев и гуп, шэшэнхэр ди къуэш фӏыуи долъагъу, ауэ Закаев и гупыр къихьэри зы тхылъ гуэрэ яхуэвгъэкӏуауэ щытат. Сэ иджыри сахэмыхьэ щӏыкӏэ, и тыншыпӏэр абы щыгъуэм сцӏыхутэкъым. Мазэ бжыгъэкӏи фыкъащӏакъым, фыкъацӏыхуакъым, жэуапи къыватыжакъым. Итӏанэ къохьэхэри девгъэблэгъакъым фи конференцэм, жаӏэри. Къохьэхэри утыкум тхылъыр къралъхьэ, мыстышхуи ятхри къралъхьэж. Я лӏыкӏуэри сэ слъэгъуащ, я лӏыкӏуэри къэкӏуа, ауэ Кенаррэ фэрэ Закаев епсэлъар къыджепӏэжын ди хэгъэгу, ди лъэпкъэгъухэми къагурывгъэӏуэнщ. Сыт фызытепсэлъыхьар? Закаев къыхуикӏауэ сощӏэ. Закаев къыбжиӏар сыт? Сыткӏэ фызэгурыӏуа? Итӏанэ сыт Абдул Малик Закаев и лӏыкӏуэ дыгъуасэ къэкӏуар къыщӏэвмыгъэпсэлъар? Къытщӏэдмыгъэпсэлъар сэ соцӏыхур, ауэ ди лъэпкъэгъухэми яцӏыхуами фӏы хъунт. Иджы Киев, иджы дэ ди консейм и щытыкӏэр япэ дыщэ ныбжесӏэнси, Мы МЧА-мрэ КАФФЕД и политикэр культуризмращ. Арщи культуризмкӏэ къэфэным Шэшэным сэ Узуняйлэ си къэфэкӏэр сфӏэфӏщ. Щӏэблэ зытхух къэфэнкӏэ, шэшэнкӏэ бгъасэм, абы лъэпкъ гупсысэ, территориал гупсысэ, къэрал гупсысэ йомыгъэцӏыхумэ, ар апхуэдэ пацифист хъуну. Аращи, мыр политикэу къащтащи, хэхэсым и адыгэм и гум къэрал хуитыныгъэ гупсысэ яӏэкъым. Бжыгъэр сыт хуэдиз мелуан куэд щыхъуми, лъэпкъым, щӏэблэм, адэ-анэм и гум хуитыныгъэ гупсысэ, къэрал гупсысэ зимыӏэкӏэ ар зымыщымыщ мэхъу. Ауэ дэ къалэну къэтщтар мы мафӏэр иныжьхэм къадыгъуу лъэпкъым еттыжынра. Мыдэкӏэ Закаев теухуа Киев дыкърагъэблагъэри, абы щыгъуэ Америкэ щыӏэ адыгэхэр екӏуалӏэт. Киев и министерствэр ахэм епсалъэри Тыркуми къэкӏуэн долъыхъуэ. Жаӏати, дэ къыдэпсэлъащ. Дэри жетӏа факту езыр Украинэ къэралыгъуэм кърагъэблэгъа тхылъ къытхуригъэхьмэ, сыт щхьэкӏэ дымыкӏуэнур? Дэ Черкезием и хуитыныгъэра дызыхуейр, ди бийр Урысей фашист къэралыгъуэра, абы ари Украинэм щызоуэри, ахьай дымыкӏуэн. Аращи, дэкӏри дыкӏуа, абдей зы институтырат мыр езыгъэпэща. А институтри Закаев и абдей гупу щопсэухэр епха зыдэлажьэрэ сытми зэхущытыкӏэ яӏэт. Арати, абы къыхэкӏыу Киев дыщыкӏуам Закаев гупри абы щыӏэт. Ахэм дэ дыкӏуэри ди гупсысэр утыку итлъхьа. Ауэ дэ шэшэнхэм Закаев гупым дэ зыгуэр щхьэкӏэ делъэӏуну дыкӏуаӏым, апхуэдэ зыгуэри ди гум илъым, дэ шэшэнхэр ди гъунэгъуу ис лъэпкъыу къыдолъытэ, гъунэгъуу мамыру цӏыху хуэдэу дыщыпсэуным яужь дит, фӏэкӏакӏэ Шэшэным ейуэ зыгуэрым дехъуапсэу е къытхуэныкъуэу, апхуэдэ зыщытыкӏэ диӏэкъым. Арати, абдей конференсыр щиухым езы Закаев къэкӏуа, абдей езым пыщӏа щӏалэгъуалэхэр. Тӏэкӏуи къэралыгъуэ, хэхэс къэралыгъуэу цӏэ фӏащауэ езыхэм. Арати, мыхуэдэу дэ адыгэхэм дыздэлэжьэн, дыздэрыӏыгъын, дыздэӏэпыкъун дыхуейщ, жаӏэ. Аращи, иухрэ. Аращи, дэ жытӏа адыгэу Черкезие зэгухьэныгъэ хасэу фэ ди дей къывдэлэжьэну фыхуеймэ, япэрауэ адыгэ геноцидыр факту къэфщтауэ утыку ифлъхьэну, итӏанэ Черкезием и гъунапкъэр фдэу, ар къафщтэу утыку ифлъхьэну дыхуейщ. хуейщ. Абы къыкӏэлъыкӏуэм абы тету дыздэлэжьэным деплъынщ жытӏа. Аращи, езы Закаеври и щхьэр текауэ жиӏа, адыгэ женоцидыр сыт щхьэкӏэ къэдмыщтэну, Черкезием и гъунапкъэр сыт щхьэкӏэ къэдмыщтэну. Дэ жиӏа, дей сэ си къуэдзэр мыра, абы хуэфтхи, факту, дэри дыпэгъуэкӏын, адыгэ женоцидыр къэтщтар, Черкезиер гъунапкъэр къэралыгъуэр къызэрытщтар утыку итлъхьэн жаӏэри, абы тету дэри тхьэмахуэм и кӏуэцӏым ахэм хуэтха. Къыхэкӏыу адыгэ женоцидыр къафщтэ, ди щӏыгур мыра, ди картэр мыра жытӏэри. Ар абдежым иуха. Езы Закаеври пэгъуэкӏаӏым, езы и къуэдзэри пэгъуэкӏаӏым, езы Истамбул дэт шэшэн лӏыкӏуэри бзэхащ. Ар езыхэм я щхьэ ӏуэху зыщӏэкъым. Арати, куэдрэ делӏэлӏакъым пэжыр жытӏэнщи, дэ ди щхьэ ӏуэху зетхуэр. Аращи, дэ илъэс пщыкӏущ лъандэрэ ди гум илъ хуитыныгъэм техуауэ конференц едгъэкӏуэкӏын. Арати, дэ ди ӏуэхум деплъа, псалъэмакъ куэди екӏуэкӏа, ар абы зы фӏыгъэ хэлъщ. Щхьэ жыпӏэм адыгэ лъэпкъыр зэрымыжейр, езы и лъэпкъым техуауэ гулъытэшхуэ зэриӏэр, мыбэлэрыгъар къэтцӏыхуат. Абы и фӏыгъэшхуэ хэлъщ, ауэ тӏэкӏуи мо дезинформацион екӏуэкӏа Украинэ къэралыгъуэмрэ шэшэнхэмрэ дэрэ дытӏысу адыгэ хэкур дыгуэшауэ, фи къуажэм лезгимхэр дгъэтӏысауэ, мыдрейм къуажэм шэшэнхэм етлъысауэ. Арати, ар апхуэдэ, мы институт гуэрым и резолюцэрэ зыри зыми ӏэпэ теддза. Арати, конференцыр и унафэр къэтщта, къедгъэблэгъэнухэр уэри ухэт, апщыгъуэ хэт къедгъэблэгъэн, хэт дгъэпсэлъэн, международныйуэ, тхыдэм техуауэ, политолог сыщэрэ. Ахэр дгъэхьэзырри утыку итлъхьэри, куэд цӏыху куэдым лъэӏэса, конференцым махуищ къэнар езы Закаев ди дей, ди тхьэмадэм Мэрэтыкъуэ Кенан и дей къэпсэлъа. И лӏыкӏуэр дауми итэрэу. Пэжыр жытӏэнти, дэ псоми блок дыгъуват. Щхьэ жыпӏэм дэ зы хабзэ диӏэщ, дэ дэ политикэ нэпцӏ едгъэкӏуэкӏ. Дэ мыдей Черкезием и гъунапкъэр, Черкезием и хуитыныгъэр, лъэпкъым и ӏыхьэр дохъумэ. Цӏыху фэкӏум щхьэкӏэ политикэ едгъэкӏуэкӏ. Мыдей Закаев и пащхьэ дыгъувар зы илъэс ипэ Урысей Думэми хуэдгъэхьа. А илъэсым ар Тырку къэралым и а ӏуэхум кӏэлъыт министерствэми етта, Иордан къэралми етта. Аращи, мыдей дэ едгъэкӏуэкӏыр картэ утыку итлъхьа ди гум илъыр Думэми Урысейм и ФСБ-ми етта. ФСБ-ми ефта? Етта. Япэ, япэ абы хуэдгъэкӏуа, итӏанэ Думэм. Ар тӏэкӏу къыщыдыхьэшхауэ ара? Юмор хэлъыр абы? Ар абы хэлъыр езыхэр ди политик партир кърагъэблэгъэнухэт Думэм. Абы хуэлажьэу мыдей зы лӏыкӏуэ къытхэтщ Урысеймрэ. Аращи, дэ Урысей Думэм дыкӏуэн папщӏэ мы гъунапкъэр къафщтэн хуей мыхъумэ дынэкӏуэфынукъым жытӏэри, абыкӏэ Думэмрэ ди партымрэ зэгурыӏуа, апщӏондэху зауэр къэхъейри дэ ди зэпыщӏэныгъэр иухат. Аращи, Закаев и пащхьэ дэдгъувар дэ Урысейми, Тыркуми, Иордан къэрал абы куэд адыгэ исси, къэралыгъуэхэм хуэдгъэхьауэ зыгуэр. Арати, Закаев лӏыкӏуэр къэпсалъэри, мыхуэдэ-мыхуэдэ фи конференцым дынакӏуэ хъуну, дызэпсалъэ хъуну жиӏати, Кенан псалъэри уэ улӏыкӏуэщ, уи дей сыпсэлъэн щхьэусыгъуэ щыӏэкъым, уи тхьэмадэм Закаев жеӏи, си дей къыщӏепсалъэ. Аращи, а махуэм Закаев Бэрэтыкъуэ Кенан и дей къэпсэлъа, мыхуэдэ-мыхуэдэ конференцыр сым дэ дыкъегъэблэгъаӏым, дэри дынакӏуэу псалъэ хъуну жаӏэри. Жытӏам ар конференцым и программэр и кӏэ нэса, хэдгъэхьэнукъым. Етӏуанэрауэ, мазитӏ лъандэрэ фи дей дылъэӏэсыркъым. Тыркум щыӏэ фи лӏыкӏуэр къыдэпсалъэ. Дэ адыгэ женоцидым техуауэ дытха Сыт ар тхыгъэм къыпэгъуэкӏаӏым, ди щӏыгум и картэр къэфщтаӏым. Араси ӏэпэдэгъэлэл фщӏаси, фэрэ дэрэ дыздэлэжьэн щхьэусыгъуэ щыӏэкъым, жаӏэ. Абы щыгъуэ тщӏэм езыхэр езы Закаев и гупым я хэхэс хукуметым жытӏэн, Атӏэ хамэ къэрал ӏуэхухэм еплъ гупымрэ щӏалэмрэ Закаев и зэхуаку зы проблем, зы лъэмыӏэсыныгъэ щыӏэу къыщӏэкӏа. Дэ абы хуэтха тхыгъэр Закаев зэрыжиӏамкӏэ, мыр тхьэусыху Къурӏэн иджы сымылъэгъуа, иджы сагъэлъэгъуа. Арамэ, жытӏэ, уэ уи хамэ къэрал ӏуэхум еплъ цӏыхур нэхъ усакъыу къыхэпхын хуей, абы ди ӏуэху хэлъкъым. Итӏанэ Тыркум щыӏэ уи фи лӏыкӏуэри Атӏэ сэ сыпсалъэ мыхъунумэ, ди макъ ди лӏыкӏуэр къакӏуэ псалъэ хъуну жаӏэ. Хьэуэ, жытӏэ, ари къэпсэлъэфынукъым, дэ ди жагъуэ зэрыхъуси, щхьэ жыпӏэм фи псалъэр фгъэпэжыфа, дэ апхуэдэ хъунукъым. Ати, къакӏуэу къыфхыхьэ хъуну жаӏати, протоколым иремытӏысу кӏэлъыплъакӏуэхэм я дей тӏысмэ хъуну сыткӏэ. Хабзэкӏэ дэ хьэщӏапӏэ къытхуэкӏуа итхыжыф. Политикэ ӏуэху щыхъукӏэ Закаев политик хуэдэу Закаев къыбгъэдэкӏ псалъэ еттакъым, ар псоми долъагъу. Араси иджы гъэщӏэгъуэн, иджыри гъэщӏэгъуэн гуэр къэхъуа, дэ мазитӏ мазищ ипэ хуэдгъэхьа тхыгъэр дыгъуасэ хуэдгъэхьа хуэдэу конференсым япэ махуэм утыку иралъхьэри, Ари зы джэгукӏэ гъэщӏэгъуэн. Аракъэ джэгукӏэ джэгукӏэ дыдэ. Сэ дадей дыдэхэми дамэ хуэдэу къапхъуэтауэ хьэхьей жари а джэгукӏэ ягъакӏуэ, еплъи зэ мыхэм ящӏэхэр жаӏэу. ӏуэху зэман бжыгъэ дэкӏыжащ, иухащ. Езы тхыгъэм ижьым уеплъмэ, ар Нтӏэ, Тхыгъэр мазитӏ мазищ ипэ. Къыдэвыжмэжаджэ жаӏэ адыгэм абы хуэдэу. Нтӏэ, нтӏэ. Абдей Закаев и мыстыр дэ тлъагъун хуейр езбы утыку ирилъхьа псалъэр игъэпэжынра. Иджыри пӏалъэ етта, ягъэпэжмэ ягъэпэжын, ямыгъэпэжмэ дэ адыгэр дунейм тет зыми дыхуэныкъуэкъым. Дэ Алыхьым и гущӏэгъура дызыхуэныкъуэр, абы нэмыщӏ дэ ди къарур къызыхэкӏыр адыгэ лъэпкъра, дэ ди къарур къызыхэкӏыр дэ ди тхыдэра, дэ ди къарур къызыхэкӏыр ди акъылра, ди пкъыра. Ауэ езы Закаев и щхьэр течауэ жиӏа, сэ ар сэ къылъысакъым, ахэм и Дауэ жысӏэн, езбы и лӏыкӏуэхэм хуэфащэри жесӏэну. Иджы нэужь сыт къэхъуми, Мэртыгъуэ Кенан си дей къэпсалъэ, мыр си телефонра, мыр мобил телефонра хъуну щытмэ, фэрэ сэ дэрэ дыздэгъусэу сыту дыздэлэжьэнщ, жиӏати, ар жытӏа езгъэлъагъунур фи щытыкӏэра. Зы псалъэ хэзгъэхъуэжынщ, уэ иджыпсту жыпӏа, япэрейуэ дэ тегъэщӏапӏэ дытщӏыр ди лъэпкъым и интерес жаӏэ урысра. Абы къыщыхэкӏкӏэ, ди лъэпкъым тегъэщӏапӏэ щытщӏкӏэ, иджыпсту доцӏыху дэ псори. Закаев жаӏэмэ, Бгырыс республикэ жаӏэ. Синоним хъуахэ а тӏур. И ар иджыри зы ущхьэгъущ а гупым дапсэлъэнкӏэ. Езы шэшэнхэм я кӏуэцӏым къекӏуэкӏыр ахэр я щхьэ ӏуэхущ, ауэ ди еплъыкӏэмкӏэ ара. ӏуэхум зихъуэжмэ, лъэпкъым пэмыщӏу ибжмэ, дэри ди еплъыкӏэр дыхъуэжыну къыщӏэкӏынщ, аращ. Зыгуэрэ хэбгъэхъуэнумэ? Нтӏэ, нтӏэ. Мы Горскэ къэралыгъуэр зэ ягъэунэхури, зымы фӏыгъэ къыхэкӏакъым, къехъулӏакъым. Абы щыуагъэ жытӏэнуми, структурэу и лъабжьэр махэт пщӏэрэ. Иджы ӏуэхур зытетыр мыра, дэ ди еплъыкӏэр. Черкезиер гъунапкъэр нахуэ мыхъуу, нахуэ мыхъуу, ди ӏэгъуэблагъуэм ис лъэпкъыр ар къимыщтэу. Дуней псом и Черкезие къэралыгъуэр ямыдэу, ди гъунапкъэр нахуэ мыхъуу, дэ зыщӏыпӏи дгуэхьэн, дытын, бгъурытын ӏуэху зетхуэ. Мы Горский къэралыгъуэр нэхъыбэрэ мысым хуахь Европэ Союзым. Горский къэралыгъуэмрэ Европэ Союзыр зэтехуэм, зэщхьым. Щхьэ жыпӏэм Европэ Союзыр экономик фӏыгъэкӏэ яухуа, абы щыгъуэ Францыр Францэра, Алман нэмыцэр нэмыцэрат, Инглитэрэр Инглитэрэрат, Италиер Италиерат. Къэралыгъуэ хуит, гъунапкъэр нахуэт, езыхэм Экономик фӏыгъэр къалъытэри зэгурыӏуэныгъэ ящӏа. Мыр апхуэдэу зыгуэрэ. Горскэ къэралыгъуэр и Колхоз жыхуаӏэра? проблемэр мыра. Черкезиер зиӏисыр нахуэ, абы зытесыр нахуэ, зым и гъунапкъэр нахуэ. Псори дызэкъуэш, дызэлъэпкъэгъу е дыфхыхьэ феуэ жыпӏэкӏэ мыр джэгуэнкъым. Араси, мыхэм къыхэкӏыу япэ ягъэунэхуар хъуа. Иджыри мыхъуар аргуэру бгъэунэхужын щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Ауэ мыбдежым дей мыр тхыдэм и ӏыхьэси, ӏыхьэу къуррейми, ар дгъэпудын щхьэусыгъуи щыӏэкъым, абы дызэныкъуэкъун щхьэусыгъуи щыӏэкъым. Черкезиер Кавказым иту, Европэ Союзым хуэдэу зыгуэр экономикэкӏэ е бзэкӏэ зэгурыӏуэныгъэ къэтщтэнкӏи хъунщ, ауэ япэ дэ ди къэралыгъуэр дыухуэн хуей, ди гъунапкъэхэр дыухуэн хуей, ар международный зэгурыӏуэныгъэкӏэ псоми ӏэпэ традзэн хуейщ. Абы иужь дифӏ хэлъмэ, Африкэм и зэгухьэныгъэм дыхыхьэн, сытми дыкъикӏуэтынкъым. Ауэ мыр езыр пщӏэрэ, проблемэр Горский къэралыгъуэ идеяр тӏэкӏуи интеллектуал тхьэмыщкӏагъэм къыхекӏыу зыгуэрэ. Езби абы щыгъуэ коммунизмымрэ чар мыстыр зэхуэкъутам, абы щыпсэу лъэпкъхэм я щхьэ къихьэф дэгур арат. Мыхуэдэ тщӏымэ дыкъелыну пӏэрэ, жаӏэри. Философие зыужьа акъылым техуэт апщыгъуэм. Мыр зы етӏуанэрауэ демографикэу проблем щыӏэт. Бжыгъэхэр я мащӏэ дыдэт. Нобэ а Горский къэралыгъуэр зыуха лъэпкъым хуэдиз Адыгэм хуэдипщӏ нэхъыбэ бжыгъэ иӏэщ. Е Шэшэн закъуэм Горский къэралыгъуэ псом ис лъэпкъым нэрэ бжыгъэ нэхъыбэ иӏэщ. Дэ Адыгэм аращи Горский къэралыгъуэр зэфӏэкӏауэ зыгуэр. Ауэ мыр идеологиеу Закаеви къищтэфынущ, Закаеви утыку ирилъхьэфынущ. Дэ Закаев езым и пащхьэм диту мыр жытӏа. Дэ Горский къэралыгъуэ йохъу зетхуэр. Иджы зетхуэну, иджы дыхэтым, иджы дыхэтыну. Дэ зетхуэр Черкезиер Черкезиеу, Ингушыр щхьэхуэу, Шэшэныр щхьэхуэу, Дагъыстаныр щхьэхуэу. Горский къэралыгъуэ жыпӏэу сыт щхьэ Ингушымрэ Дагъыстанымрэ зиӏисыр ямыщӏэ зыгуэрым и унафэм щӏэтын хуейр? Лъэпкъыр езби и щхьэ унафэр ищӏыфыну. Мыр езби Закаевми жетӏэ, мыр езби Украинэ парламентхэми жетӏэ, ауэ мыдей дезинформацион зыкъом ирагъэкӏуэкӏри, нып гуэр ягуэшу абы гъыбзэ тралъхьэу, дэ нып интернетым хезыщӏыкӏ зы щӏалэ дакъикъитхум игъэхьэзырти къитӏупщыт, абы махуэ псом гъыбзэ хуэбусын хуейкъым. Ара Горский къэралыгъуэ еплъыкӏэ? Джы упщӏэ иужь дыдэ узот, Сельчук. Кӏэщӏу, купщӏу, адыгэ лъэпкъыр сытым тхуэкӏуэн хуей? Дэ ди гум илъыр Черкезие къэралыгъуэр хуиту, демократием тету, зым унитару зы къалащхьэ, зы дзэ, зы бзэ, зы культурэ, зы лъэпкъым пыщӏауэ къэралыгъуэ дыухуэн. Ауэ мыбдежым мыбы папщӏэкӏи псалъэмакъ дезинформацион езыгъэкӏуэкӏ щыӏэщ. Иджы цӏэкӏэ Черкезием ис лъэпкъхэр доцӏыху. Дымыцӏыхурэ къэзакъым зиӏисыр дощӏэ, адрей лъэпкъхэр зиӏисыр дощӏэ. Дэ ахэм я бзэм, я лъэпкъым, я псэукӏэм хэдгъэзыхьын щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Хэкум ис адыгэр и гъунэгъум езби Черкезием чӏыгум тес лъэпкъыр ецӏыху. Араси абы тету я бзэр, я лъэпкъыр, я унагъуэр, езым зиӏэ мылъкур къэралым и унафэкӏэ пхъумэу. Я бзэкӏэ ӏуэху зэрахьэжри. Хъумэу. Араси хабзэ, культурэ, щӏэныгъэ, мейр ӏуэху къалэжьынкӏэ хуиту сыт щхьэкӏэ зэгъусэу дымыпсэуф. Ауэ дэ къэралыгъуэ структурэ Черкезием зыгуэр дэдгъувэну ядэнукъым. Лъэпкъми дэркъым. Сыт щхьэ жыпӏэм псалъэм папщӏэ иджы Черкезиемрэ Кубан къэралыгъуэмрэ жаӏэ, мыр дыхьэшхын гуэрщ, мыр дауэрэ зыгуэрым пщӏэрэ? Истамбулрэ Тырку къэралыгъэ фед конфедерацион жыпӏэ хуэдэ зыгуэрщ. Истамбулыр Тыркум и зы ӏыхьэщ. Кубаныр Черкезием и зы ӏыхьэщ. Араси, мыр дыхьэшхын гуэрщ. Къэзакъми апхуэдэщ адрей муслъымэн ди хэкум ис. Ди щӏыналъэм псэу лъэпкъхэри апхуэдэщ. Псори дощӏэ, псори доцӏыху. Урысейм и джэгукӏэхэр дощӏэ. Дэ дызыхуейр дуней псом щызекӏуэ демокрасира. Хуитыныгъэ яӏэу, пщӏэрэ, къэралым и дей цӏыху цӏыкӏур зэхуэдэу, лъэпкъ зэхэгъэж едмыгъэкӏуэкӏыу. Сыт щхьэ жыпӏэм мыр зыгуэр къыхезгъэщыну сыхуейт. Дэ адыгэм сыт щыжытӏэр, адыгэр, адыгагъэр, адыгэ хабзэр цӏыхугъэщ жыдоӏэ. Икӏи дунейм женоцид и щхьэ кърикӏуэ лъэпкъитӏ щыӏэщ дэр нэмыщӏ, журтымрэ ермэлымрэ. Мыдей зыгуэр жысӏэну. Хэкум мыдей журтыр къезыгъэлар адыгэра. Яхъума, ягъэпщкӏуа, ягъэпсэуа. Тыркум и дей ермэлыр къезыгъэлар адыгэращ. Сэ езыр сы-Узуняйлэ сыщыщти, Узуняйлэм хуэмыбжыт хуэдиз адыгэ къуажэ дэтщ, ара? Абдей ис лъэпкъхэри бощӏэ, Шэшэнри къуажитӏ, Къэрэшей зы къуажэ, Абазэ зытхух, Хьэтыкъуей, нэхъыбэр Къэбэрдейщ. Псори фощӏэ. Ауэ фэ фымыцӏыху зыгуэр нывжесӏэн. Дэ ди адыгэ къуажэ псом зы хьэблэ ныкъуэ ермэлы къытхэт. Мыр зыми ящӏэ. Псори адыгэ хъужауэ, муслъымэни къытхэт, мымуслъымэни къытхэт. Тхъумэу. А геноцидыр щекӏуэкӏым щыгъуэм яхъумауэ ягъэпщкӏуауэ ирапха. Псори ермэлым я щхьэ женоцид кърикӏуэм, щӏэпхъуэм Узуняйлэм къакӏуэм дгъэпщкӏуурэ, щӏэпхъуэм Узуняйлэм къакӏуэм дгъэпщкӏуурэ, дэ ди къуажэр Инарыкъуейщ, дэ зы хьэблэ диӏэщ ермэлыуэ. Зыри дэ ди къуажэм щыщым. Езы Османлы империями, езы бандитами зы цӏыху еттакъым. Мыр Узуняйлэ псом я унагъуэ-унагъуэ, е хьэблэ-хьэблэу дэ ермэлы диӏэщ. Мыр ныджырэ къэс тхъума, мыбы ныджырэ къэс гулъыта ермэлыи щыӏэкъым, адыги щыӏэкъым. Аращи, дэ цӏыхугъэкӏэ дуней псом щапхъэ хуэхъуну дызылъэпкъ дэ ди къэралым, ди Черкезиер щыдухуэм и дей. Тырку къэралыр щаухуэм и дей ермэлым, Римым, Курдым теуа ар зэтраукӏам хуэдэу зыгуэр къэдлэжьыну дыхуейкъым. Ауэ дэ ди хуитыныгъэм, дэ ди чӏыгум, дэ ди къэралыгъуэм и цӏэм дыпыкӏыжыну. Аращи, Тыркум ермэлыр къезыгъэлар адыгэра. Хэкум и дей журтыр къезыгъэлар адыгэра. Мыр тӏанэ дэ езыр ди фӏэщу дыдемократ. Парти щыдухуам и цӏэр плюралический демократическэ жаӏэрэ урысыбзэкӏэ. Плюралистическэр дэгъуэу къыхэфха нэхъ хьэлъэ щыӏэфу. Аращи, дэ къэзакъыр хедгъэзыхьынукъым, Римым ермэлыр хедгъэзыхьынукъым, граждан еттыну, демократиекӏэ хуитыныгъэ еттыну. Дунейпсо хабзэм тету. Дунейпсо хабзэм тету. Икӏи мыбдежым дэ демократиер щӏэрыщӏэу къэдгупсысын щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Ар нахуэщ. Модэкӏэ, модэкӏэ хэхэсым мыхуэдиз мелуан бжыгъэу ис адыгэм Кубаным и ӏыхьэхэрщ. Икӏи Тыркум ис Къэбэрдейр, Беслъэнейр, Джылахъстэнейр хэдмыпщмэ. Псори къызыхэкӏар Кубанра? Шапсыгъыр, Абзэхыр. Икӏи ар мыбдей ису, уэ укӏуэу Черкезиемрэ Кубаным жыпӏэу къэзахъым зэгурыӏуэныгъэ къэпщтэфынущ. Мыбы ис адыгэм нэхъыбэм и нэр къижу Я хэку ябгъуэтыжауэ. Дэ ар ддэнукъым. Ара. Ауэ женоцид зауэм къэзакъыр хэта. Ди щӏыгур къытрахыжри абы ирата. Ауэ ар абы и адэм, и адэм и адэшхуэм и лажьэщ, и къуэм и быным абы сыт и лажьэ? Нобэ хэкум щызекӏуэ къэзакъым сыт щхьэкӏэ и ӏуэху зетхуэнщ. Ауэ езыхэр хуит къэзакъхэм я хэкужыр Украинэра, хуеймэ абы къигъэзэжын. Москва Урысым ягъэзэжын. Дэ дызыхуейр гушхуэу, фӏэфӏу, гуапэу Черкезия гражданыр къыдощтэ жаӏэмэ, граждан псэу. Ара, дыгъэкӏыхьыни, Тхьэ укъэпсэу, Селчук. Уей, дахэу фӏыуэ си упщӏэхэм жэуап къептамэ. Иджы дяпэкӏэ согугъэ консейм ди хасэм и гупсысэхэмрэ, и тщӏэмрэ, и къэхъуэхэмрэ ди лъэпкъэгъухэм ежетӏэфыну мыпхуэдэу дыкъитӏысхьэ. Езыхэми си къуэшхэ, си шыпхъухэ, упщӏэ фиӏэ хъумэ къэфтх, лайк жыхуаӏэм хуэдэу тхуэвгъэув. Ди гуапэщ фи упщӏэхэм ехьэлӏауэ зэ дыкъитӏысхьэнущи, жэуап фэттыну, абы пэмыкӏыу прямой эфир жыхуаӏэм хуэдэуи дытщӏынущи, дыпсэлъэну. Тӏэкӏу нэхъыбэуи дыщыту, Кенари къыддэгъусэу, иджыри ӏуэху ӏэджи дгъэзэщӏэну ди мурадщ. Дгъэзащӏэми, абы и жэуапхэми и упщӏэхэми жэуап фэттыну. Тхьэ фигъэпсэу, фӏыкӏэ. Фи гур фымыгъэкӏуэд. Адыгэ уей-уей.